Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya ilah, retak dah baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Sering-sering aja ada setan biar banyak proyek. Paket bang, paket, paket bang. Loh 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 loh, setan. Akhirnya pergi juga tuh setan paket. Nggak salah dah kita milih RT yang peduli sama keresahan warganya. Iya pak, walaupun keluar duit 50.000, nggak ngapa-ngapa dah, asalkan kita aman dari godaan-godaan setan. Tapi gue bingung, ngapa ada setan paket ya di kampung kita? Mendingan setan paket dah daripada setan kredit. Bisa aja lu, daki banci. Ngomong-ngomong, lu pakai parfum apaan, Mar? Kok baunya bentek banget, kayak ketek kuda Nil. Sembarangan lu, Pok. Parfum gua mah parfum dari luar angkasa. Wanginya aja kegilang-gilang, 7 turunan. Tapi kok baunya bentek ya? Hidung lu kali, Po, deket mulut. Astaga Dragon, menghindar. Ih, apa sih Poleha? Gak jelas banget. Dia yang bau, masa gue dituduh? Wanita emang kagak mau disalahkan. Tapi gua kan wanita juga ya. Sama aja gua ngatain diri gua sendiri dong. Paket, Lah, kayak kenal gue suaranya. Jangan-jangan, paket, jangan nengok Marni, jangan nengok. Paket, Jangan nengok Mar. Tuh kan, apa gue bilang? Kata jangan nengok. Paket, Cet, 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 cet. Paket. Medi. Wah, duit siapa ini? Udah, ambil aja tuh bang. Jangan bang, kasihan ntar orangnya nyariin. Udah, ambil aja. Nanti kalau ada yang nyari, saya yang tanggung jawab. Lah, emang punya duit bang? Banyak duit saya. Udah yuk, kita ke pos ronda, main catur. Lah, ayo. Udah siap kalah emang lawan gua. Halus. Dulu dah, lu kan orang yang kemarin malam ketemu gua ya? Iya bang. Terus lu mau kemana ini? Saya mau curhat bang, sekalian main catur ayo. Lah, ayo dah. Lu percaya itu tadi, Ing? Lah kagak, kalau setannya kelihatan kali, biar gue percaya. Walaupun setannya kagak kelihatan juga, kalau RT Medet yang nanganin, kagak percaya pisan gua. Lagian saya kenal Mang sama dukunnya. Dia orang Bekidul Mang, tukang urut bayi. Apa gua bilang? Teh, teh, akal bulus lu kagak mempan teh sama gua. Kena aja ya warga dikadalin. Huh. Ustadz kemana sih ya? Kok kagak ngikut nonton dia? Lagi ada urusan kali dia, Uk. Mang, saya ke Mang Togo dulu ya. Ngapain lu kesono? Kagak mau main lu sama gua? Bukannya begitu, Mang. Ini kan udah jam 12 malam, Mang. Udah gitu, di sono kan deket rumah saya. Jadi kalau saya ditinggal kan enak masih deket rumah. Meng, Meng. Jangan jadi temen gua lo kalau masih takut aja sama setan. Iyalah, namanya juga manusia, Mang. Ya udah, Meng, kalau lu mau ke sono, gue juga mau balik ini. Oke, siap. Wah, ada Mang Milan itu sendirian. Gua ajakin ke Mang Togo ah. Oh, jadi begitu. Terus belum ketemu bang sampai sekarang. Buset. Kasihan amat ya. Mang Milan Emang apa sih rencana mulanya? sendirian, ngomong Oh, sendirian, gitu. ngomong sama siapa itu dia? Mudah-mudahan aja anak bininya taban terima semua ini. Mang, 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 Buset, ngapa Meng? Ke Mang Togo ayo Mang, ngopi di sono. Kagak bisa gue Meng, bikin kanopi. Sungkem kali no. Buset dah, ngopi Mang, ngopi. Lah, boleh. Ngopi di mana? Ngopi di Mang Togo ayo. Di toko. Tokonya siapa? Astagfirullah, di kandang ayamnya Mang Tole Golden Mang. Tolai Golden, ngomong apa dari tadi? Tapi gue lagi main catur ini sama temen gue, Meng. Temen? Mana temen lu, Mang? Gue juga baru kenal. Coba aja lu tanya langsung orangnya tuh. Mana ada orang sih, Mang? Bagaimana sih lu? Masa baru kenal udah mau minta duit? Jangan, Meng, kagak enak gua. Lah. Kita lagi takut dikejar emosi ini ya. Bodo amat ah. Jadi bangun dulu gua. Buset, kagak dikasih duit, dia ngambek. Ayo bang, jalan. Gua temenin lu sampai pagi. Lu bisa tolongin gua kagak, Bang? Bisa lah, gua kan orangnya suka tolong menolong. Yang penting ada duitnya. Gampang itu mah. Emang mau minta tolong apaan lu? Jadi begini, Bang. Sebenarnya gua kagak setuju setannya diusir. Lah, emang apa? Yang ada angot lagi lo, mesen paket molo. Yelah, 1-2 doang, Bang. Kagak banyak itu mah. Pala lo kagak banyak. Lah 1-2 kalau sampai gope harganya, tekor gua, Tin. Paket. Tuh, baru gua omongin, udah ada yang nyampe aja paketnya. Lah, Entin kagak mesen apa-apa, Bang. Lagian tukang paket apaan? Wah, gini masih nganterin aja. Lihat no, jam 1 malam. Buset, iya. Ya, dialah. RT Medet dasar. Inisiatif Thailandik. Kena ada warga digoro-goroin sama RT. Udah ya, Bang, kita tidur. Ayo dah, gua juga iseng. Kok sepupu gua anaknya kagak dinaturalisasi ya sama PSSI? Dia kan anaknya di Belanda sekarang. Lah, emang dia anaknya pemain bola juga? Bukan, dia kuli bangunan di sono. Keke. Dasar medet. Jangan ngomong lu ah. Lah, ngos-ngosan amat lu, Meng. Habis nyolong jemuran janda lu ya? Sembarangan lu, Mang. Gua ngeliat Bang Milan ngomong sendiri, gua jadi iseng, Mang. Yailah, udah biasa dia begitu mah. Itu baru ngomong sendiri. Lu belum ngeliat dia terbang terus nyangkut di pohon sengon kan? Buset, itu mah lagi dia kesamber gledek medet, sampai terbang terus nyangkut. Kakak. Yang rambutnya sampai kebelah dua ya, Mang? Yoi, kakak. Pokoknya dia doang di sini yang aneh. Udah gitu budak lagi yang nambah ngeselin. Kakak. Panjang umurnya Mang Milan. Buset, sama siapa itu dia? Katanya sih sama temennya, Mang. Mata lu, setan paket ono meden. Kata gua emang dia doang yang aneh. Setan ditemenin. Dia kabur ah. Kabur. Ma. Lah, pada kemana ini? Ngajakin doang ngopi di sini. Dah. Maaf ya, Bang. Malum, temen gua emang pada aneh-aneh, Bang. Ntar dah kalau kagak dicari, dia nongol sendiri kayak Jailani. Kekekekek.